めましての方も、ちょびパパと申します。今回は以前働いていた職場でお世話になった方からの依頼でポストを制作しますの後半戦になります。今回の動画はビデオを回しっぱなしで撮ったので編集が大変でした。私のやりたい動画はできるだけ作業工程をカットしないで全部を見せていきたいが目標なのですが、なかなか実現できていません。長尺で早送りの動画と見づらいかもしれませんが、どうか最後までご覧ください。では後半戦のスタートです。
bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell